Ang Okay. ang formal kay tungod nga ginanamin ko, kung may complaint ka, kag gusto mo giya panindugan ang imo reklamo, Mhm. you have to write or you have to write, no, regarding a letter of complaint, and you have to sign it and you have to put your name on it. Mhm. Inaya para ina lang kay tungod nga mga sigurado ka sa imo ginareklamo. Mhm. Kaso ang iba nga paagi nila sa anonymous letter Okay. nga kung kisa hindi pa sila gayang gaubra, lain pa nga taong gaubra, may nag-facilitate pa para sa ila. Mhm. Kung amo na nga pamaagi ang obrahon sa isa ka tawo, mabudlay mag-aksyon ang departamento, ang opisina, kay tungod nga wala kita sang kantuan na tawo, konstituyon asang aton na hatagan sang bulig. Aha. So, we would prefer nga signed, no, with their name ang ilang mga complaint. Tapos, kung may reklamo, gitman, let's say for example, may reklamo ka sa sulod sa eskwelahan, Mhm. ang unahon mo gid ang pinaka-head ng eskwelahan who is the principal. Okay. Mhm. Dito ka kadto, kag i-file mo itong imo reklamo. Kaya kasi within that level, masettle naman lang ang mga reklamo. Mhm. Kung hindi masettle sa school level, saka sa district office, kaya aras ng district supervisor, Aha. o kung hindi maging masettle sa district, saka sa division, before kita magdiretso sa region, sa central office, o kung sa diin pang ahensya sa gobyerno. Mhm. Kaya kung ako nag-send, nag-submit ng ilang letter sa reklamo dito sa 8888, no? Which is diretso sa Office of the President. Pero sa third ng Action Brian, Mhm. ang kakatapusin niya si 8888, masulat na sa concerned office. Like say for example, i-call yung attention sa central office. Mhm. Tapos sa central office, ma-call sang attention dire sa division. Mhm. Ang pangayon nga niya ka central office, i-explain niyo ang inyong nga reklamo. Kung eksakto, kung ma-explain mo na sang eksakto sa division ang inyong nga reklamo, Aha. end of story na na. Nagpadugay-dugay ka pa, nagpalawi ka nga, siyempre, ato pa to sa national, no? Damo, matos lagi na pamaton. Mhm. Only to find out na later on, kung na-explicar man ng gani, tapos na yun ang Problema. ang assistance ihatag sa imong. Pero, whereas nga kung idiretso mo sa division, Aha. you can kung idiretso mo sa proper nga level, Mhm. posible kaya nga maka-follow up until such time nga makuha mo ang insaktong action Mhm. na gusto mo sa imong reklamo. I see. Mhm. Ang case ang Oibico High School nga ini, Bilbao, ang victim maestra. And then ang ginatudo nga suspect allegedly nga gusto or may ara sang problema nga tabo sila principal. So most likely direkta siya dapat sir sa district or division. District, no? Well, kung may reklamo, for example, because we still don't know the details of the incident, no? Aha. Ako anong naging cause na, we have heard speculations nga may complaint, may complaint ko, no? I don't know regarding sa kung ano nga complaint. Mhm. Pero dapat kung tuot na natabo ang gina-complain nila, Mhm. dapat naging kading diretsyon nila kung hindi nahadlok sila sa district supervisor nga sa lapit lang yan diba sa ila kaysa kada LGU may district office man ta. Yes, okay. Pwede gid nila nagdiretso sila sa division office. Division. Pero kung is the best thing is para ma-actionan sang insakto mo itong hambal ko nga dapat kung may ara man sila complaint kung amugin man ang rason, Mhm. dapat siguro formal nga reklamo ang ginpadala. I see. Pero po inibi nga case abi daw bulubog at kay alleged nga muna rape abi maamo sina nga mga information. Pwede man sila guro sa karikta gidya sa women sa PNP, no? Dito, the Yeah, WCPD. that's another office that they can, Yes. they can ilay personal na mo. Aha. Kumbaga, it's beyond the, sang DepEd, kasi maskin magdiretso. Kung amo na ang istorya, no? I am not saying amo ng rason sa ito. Kahit hugod na way pakita gani, kahibalo kung ano gid ang pinaka-puno sa ito. Mhm. Kung amo na siya kay tungod na personal na kung baga do ara sa tuod na tabo kung natabo gid man ara sa sulod sa eskwelahan o kung sa guwa sa eskwelahan involving deaf people. Aha. Pero it's more on the mas
concern siya sa women's death or kung sa policeman o kung sa Yes. barangay or whatsoever, which can directly and can immediately give response to them kung may mga asa mo na nga sitwasyon. Pag-intindi ko na guro ko nagreklamo ginman si Teacher Abi sa PNP barangay and makalabot manigyapon sa DepEd. The DepEd guro makahimo man sang kaugalingon ng investigation regarding sina sir, no? At least may That is basihan. correct, that is correct. Kahit kaso kung amo na siya nga mga butang, more of crime siya, hindi siya administrative. Kasi sa more sa administrative yung mga cases. Hindi ang proper forum, gidya mo na ang ginhambal mo ng mga pulis sa barangay or whatsoever. I see. Sir, kay na-interview naman si Mayor Istrao. Naka-asuno kay Mayor, ining principal, nakabaton sang sumon. And according sa imo bag-o gid lamang kon padalaan dito sa 888 maybe ginapaagi man nagyapon sa inyo. So may naglabay din sa inyo nga sumon nga ipasa to sa sining nga principal sir so far. Bahin wala gid ako wala ako sang idea kung may naglabay no, pero from sa akong istorya kagina sa aton man nga mga boss, wala sila wala sa may naglabay nga 888 nga kilanglagan na i-respondihan nila or explikaran nila. Pero that thing I cannot confirm yet. Yes. Okay. Sa natabo dito sir, kay according to you medyo ati under man sa supervision ninyo, ma-investigate man kamo sir sa sining dito sa Hinubaan. Well, kay tungod na it's more of police matter. So we will just await na lang gid sa iya ka police. As to the reason nga kung anong rason niya nagkaratabo ilang taon taman kung DepEd will also look into it. Kaya para lang mabalaan taman kung ano gid ang pinakarason. Pero kung may makita naman lang tang probable cause from the police report mismo, at reliable ba ng mga police natin? Yes, galing kay ti ang suspect nangin matay man way kanang ginman dilagson niya sir mo ano? That is correct. That is correct actually baka Action Brian, no. Medyo mabudlay na ungkaton. Kaya tungod dati ang mga manumsabat wala na. Maybe ang aton sa interview ti serves na lang ni Juan Guro inang reminder sa iban pagidira kay kung isa may mga principal abi sir nga may maestra nga mga gwapo-gwapa do lain yang pananawan labisan may asawa na sila no kung isa sir do hindi ba sa amo na Action Brian because hindi man sa pagwapa-gwapa no, we have to look at each other nga human beings bilang tao we have to respect each other. Yes, so we should know our boundaries man. Pero dabo kaya kilala nga principal nga mga mabuot gidya katama pilala na sila guro kabilog na ang may kaangay sini nga attitude why koy refer sa natabo to sa Hinubaan in general na istoryahan na naton. Pero sir, advice sa iba naton subong kabay pa hindi na ni masulit pa porti ni nga balita dito. Anong advice ta sa mga teachers naton, principal, iban pa nga personnel under sa Department of Education sir? Go ahead sir. Well, ang subong adlaw medyo malawig na adlaw especially for Negros Occidental, no? And it's we are very saddened. Kahit tungod na it's very tragic tapos natabo pa sa on a Holy Tuesday na supposedly balaan na semana ini balaan na adlaw subong nga adlaw. So masubo gid katama ang aton lang ginapangabay kag gusto ta paabot sa aton nga mga especially sa mga personnel ng DepEd kung ano man kamo nga posisyon. Let's pray for the souls of those nga na involved sa ina nga insidente. And we have to exercise prudence at all times, especially nga kahapos mag-gather sa information, mag-share sa information given na may mga sockbed kita. As what you said, Action Brian, this is not a good news. It is a bad news. Let's just refrain na lang. Let's be cautious na lang sa mag-ubra sa mga comments. Sa paghatag sa aton ng mga views kahit sa tugtod lang wala kita talang dito ay kita kabalo sa mga rason kung nagkaratabo ang mga natabo. So let's exercise prudence and just pray na lang contemplate on this incident nga pray nga hindi naging siya matabo sa diwat. Correct. Salamat sir, salamat sa mga serbisyo. Maayong gabi, mabuhay ka sir. God bless ato. Thank you very much Action Brian. Yes sir.